Pathian sinah tampi kaa lawm i nihin ah Pathian thangṭhat ding na rak chuakmi nan dihlak cung zong ah kaa lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Kan secretary nih lunglawmhnak kan dihlak te paybacknak in a kan tuahpi i cu hnuah kan senior nih paybacknak na vun peh i sia thawng na vun dir paybacknak na vun peh ve i kei hi paybacknak ding ka vun kawl i a um zungzal kan pei kan bank lai ti cun bank ding hi a tam tuk khi si. A hleice in kan nu le nan cungah kan i lawm taktak. Kan Khrihfabu chungah a dam lomi tete siseh, cun Khrihfabu lengah bawmhchanh awk tete nan va kal i thla nan va camhpiak hna i nan ti khawh tawk tein kum khat chung nan cawl nan caknak cungah kan i lawm taktak ti kha chim ka duh i atu ah Chin community rianṭuanmi Becky sin zong ah nizan ti ni te ah telpinak BBC min ten nan va tuah tikah hin nu le ṭheu ṭheu nan si i nan khuaruahnak nan khuakhannak cung kan i lawm tuk. Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh ti kha hika hmun ten lawmhnak bia chim ka duh. A hleice in kan hman zungzalmi rawlchuannak pawng u nganpi pi pahnih nubu nih an kan cawk piak i atu hi rawlchuannak kong ah zeihmanh lungretheih a hau ti lo i kan nu le ṭheuṭheu zeidah kan herh, zeidah kan chan a bau, zeidah kan tuah lai ti hi nu le nih hin an kan ruahpiak zungzal i atu ah hi bantukin an rianṭuannak le Khrihfabu caan cawlcanghnak kan hmuh tikah kan lung ai lawm taktak. Kan dihlak kan pei beng ve hna usih. Ha, kan i lawm kha pei bek ding ka vun char ṭhan ve. Kha Pathian dawtnak hi tuak lengmang, ruah lengmang tikah hin pei bengh zungzal ding kan si ko. Hi nihin ah kan dihlak te ruahṭi ding in kaa thimmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian in aa thawkmi nunnak, zeidang in aa thawkmi si lai lo. Tu kum thar chungah hin atu zarhkhatnak caan ah Pathian in aa thawkmi nunnak hi kan ngeih khawhnak ding hi tawi tein chim ka duhmi a si. Thlacamtu nih thla a kan campiak cang ta ah thla kan cam ti lai lo. Pathian bia chungah kan lut colh hna lai. E nizan ti ni thawngṭha chimi tu hi zeitindah si ti nan ti men lai. Ka um lo kar te a caan an thiah i keimah nih ka vun pehnak a si ti zong kha vun chim ka duh i caan a ka petu nan cung zong a ka lawm ti kha vun chim ka duhmi a si. Bible thiang keimah nih ka vun rel colh lai. Bible thiang kan dihlak caah kaa thimmi Psalm number 24 pakhatnak te kha ka vun rel lai. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a chung i ummi vialte pakhat hmanh a tang lo. Hihi vialte hi Bawipa ta an si. A ngeitu cu Bawipa ta an si i a hrampi cu Bawipa a si i a thawknak cu Bawipa a si ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Pathian in i thawk timi hi kan Baibal ca hi nan rel bal dik maw? Baibal ca hi rel u law a hramthawk Genesis a ngan pakhat a hme pakhatnak ah nan rel lai dingmi cu zeidah si tiah cun Pathian in hram a thawknak Pathian min kha nan rel lai. Kan Baibal ca donghnak biathlam a donghnak te kha a biadonghnak kha vun rel u law Pathian min in a dong lai. Cucaah cun Khrihfami kan nunnak zong hi Pathian in kan i thawk caah kan donghnak zong hi Pathian a si awk a si. Cucu Pathian nih a tinhmi a si. Pathian nih kan i domh, Pathian in kan thawk, Pathian nih a kan ser i amah ah kan dongh lomi kha Pathian a duhmi a si lo, Pathian planning a si lo. Cucaah nihin ah hin cu Pathian in aa thawkmi nunnak ah zeitindah kan nun lai timi kha thil pahnih tein chim ka duhmi a si. A tanglei ah kan vun kal lai. Kha vawlei cungah hin Pathian a hau lo, Pathian tel loin vawlei hi daihnak in kan ser lai a timi an um i Pathian tel lo cun vawlei a daihnak a um kho lo tiah a timi minung pahnih kong tawi tein ka vun chim hmanh lai. A pakhatnak ah hin hika nan vun hmuhmi hi Hmurhmul sau khabe hmurhmul saupi mi pa he kum zabu 19 a donghnak lei ah hin vawlei pumpi minung thinlung ah hmunhma a la bikmi minung dihlak nih an seiuan sa bikmi pa cu hi Khalmak hi si. Khalmak cu hodah si ti si ahcun amah hi German ah a ummi a si i Judah mi pa a si. Ca a ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun a caṭialmi cu capital ti a si. Cu capital cauk cu a vun ṭial i vawlei cungah mah ca a ṭialmi nih cun minung thinlung cungah hmunhma a lak ding khuaruahhar a si. Cu ca a ṭialnak ruangah cun zeidah a vun hrin ti a si ahcun cu ca ṭialnak a pakhatnak i a tinhmi cu zeidah si ti si ahcun vawlei ah hin Pathian a hau lo i biaknak um a herh lo. Amah lila nih a chimmi cu biaknak le Pathian cu ka huat tiah ca a ṭial. Zeicahtiah biaknak kan timi hi bingrit bantukin a rimi phun an si. An biak tikah hin ngol an hngal ti lo i a lem hna i a lem hna i a lem hna i bing a kan suai bantukin biaknak nih hin a suaimi hna an si caah hin biaknak hi vawlei ah kan hrawh awk si. Pathian zong hi a um lo ti hi a pakhatnak a cauk ah a langhtermi a si. Pahnihnak zeidah a chim rih ti si ahcun mirum le misifak kan i thleidannak capitalism kan i kan i dannak mu mirum le sifak kan i thleidannak khep hi kan hrawh hau. Vawlei cungah mirum le misifak kan i thleidan awk si lo. A sakhat bakin vei angi bak tein mirum zong kha rum tuk si lei lo misifak zong sifak tuk si lei un mirum mi hna nih khin misifak hi kan bawmh hna awk a si. Vawlei cung hi aa ruang tein vawlei cungah daihnak kan ser awk a si. Vawlei cungah hin lawmhnak hnangamnak ti hi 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 ni hin kan kawl awk a si ti hi ca a rak ṭial. Cu ca a ṭialmi nih cun vawlei tampi ah hin hmunhma a lak tuk tikah a donghnak ah cun anmah German lila ah Lenin timi pa nih German ah communist a rak ser i Pathian a um lo timi a rak ser i cu uknak nih cun cu Germany cu Lenin nih cun communist uknak in a rak uk hna. Cu cauk cu a vun an vun lak ve ṭhan i Tuluk ram ah Mao Zedong timi pa nih cu communist uknak cu a vun i lak ve i Tuluk ram ah communist uknak Pathian a um lo timi uknak a hman. A pathumnak ah German ṭhiamṭhiam ah sorry Lenin ka timi kha Russia a si. German ah Aho nih dah vun i lak ve ti si ahcun a min thang taktakmi Hitler kan theih bikmi nih cu i a caṭialmi a cheu chum kha a vun lak ve i zei party dah ser cun Nazi timi party a ser i Pathian um lonak kong kha tampi an chim. Vawleicung in Pathian a hau lo ti hi tampi an chim i cuti cun an kalpi. Sihmanhsehlaw kum thong hnih le kum hnih ah hin The Purpose Driven Life timi hmuitinh nih a hruaimi nunnak timi cauk hi hika hin a min kan ṭialmi hi Rick Warren timi pa nih cauk pakhat a rak ṭial ve. Anih a ṭialmi cu Pathian loin vawlei cungah a si kho bak lo ti a si ve. Cu nih cun vawlei cungah hin minung thinlung a hmunhma a vun lak ve ciammam i kawpi million 40 tiangin hi cauk hi an tuah e. Cu a cauk a hmaisa bik first page a ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun it all start with God. Zeizong vialte hi Pathian in aa thawk. Kan nunnak zong hi Pathian in aa thawk i vawlei cung thil vialte zeipaoh hi Pathian in aa thawk timi cauk a vun ṭial. Cucu mi vialte minung tampi nih rel an duh taktakmi cauk a vun si. Cauk tam tuk a vun man tikah tangka tam tuk a hmuh i kum khat i an pekmi a pastor la kha ting khat le ti hrawnghrang zong kha a la ti hna lo i kum 20 chung pastor la kha an pekmi hna zong kha a kherh hna i cu hnu ah a tangka a hmuhmi chungin cauk a zuarmi chungin cheu kua cheu hra cheu kua hi Pathian sinah a pek ti si. Cu tluk cun hi cauk hi a min a thangmi a si i anih nih a hmuitinh cu zeizong vialte kan thawknak hi Pathian a si. Pathian loin vawlei hi a si kho bak lo ti kha hihi pa nih hin a ṭialmi a si. Vawlei ah Pathian a hau lo i Pathian in thawk a hau lo a timi hna atu Mosi dung te hna nih hin Tuluk ram ah hin an uk lio ah hin Tuluk Pathian a bia lomi anmah communist chungah ummi hna vialte kha cu ni sarih chung bak rian an ṭuan. Zarhkhat a nikhat te zong din lo bakin ni sarih chung an ṭuan i Khrihfa mi pawl Pathian loin a si kho lomi pawl kha zarhkhat a nikhat lengmang hi Sunday hi Pathian an thangṭhat i hiti von zoh ahcun niruk chung rian a ṭuanmi le ni sarih chung rian a ṭuanmi cu ni sarih chung rian a ṭuanmi kha tangka tam deuh hmu ding khi an si. Asinain an nunning zoh tikah niruk ni sarih chung i Pathian a um lo ti rian a ṭuanmi pawl nakin Pathian a thangṭhat i nikhat rian ṭuan lo i ummi pawl hna an rian ṭuanmi zoh tikah an ṭhangcho deuh i an fim deuh i an thiam deuh i thluachuah tampi an hmuh deuh kha Mosi dung nih a hmuh tikah a chimmi bia cu a thinhun bu in a chimmi cu zeidah si ti si ahcun pasarih nakin paruk a tam deuh ee. Pathian in aa thawkmi cu an donghnak zong hi a ṭha zungzal e. Pathian in aa thawkmi nunnak cu an donghnak lei zong ah hin theitlai ṭha pi he an chuak zungzal ti hi vawlei tuanbia kan zoh tikah a pakhatnak kan hmuh khawhmi si. A si ahcun Pathian in aa thawkmi nunnak ah a pakhatnak ah zeidah an tuah? A tanglei ah an hrampi kha Pathian a si ti an theih tikah Pathian loin kan si kho lo ti an theih tikah kan chungkar in Pathian a um lo cun kan kal kho lo ti an theih tikah miphun zong hi Pathian um lo ahcun a si kho lo biaknak zei paoh te vawlei ah hin daihnak remnak sernak ding zong ah hin Pathian loin cun zeihmanh a si kho lo ti an theih tikah cu an hrampi a simi cu an thawknak a simi Pathian he cun an i pehtlai zungzal an i ṭhen kho lo. Cucu Pathian in aa thawkmi nunnak a si i Pathian he pehtlaihnak an ngei zungzal a zungzal in. Cucaah zumtu mi hna cu zeitindah an ti ti si ahcun Khrihfa timi hi biaknak chung um a si lo i biaknak minung si a si lo i Khrihfa timi cu Jesuh Khrih he pehtlaihnak nun ngeitu hi Khrihfa tiah auh an si tiah tampi ca an ṭial. Cucaah cun cu kan hram a simi Pathian ti a thei fiangmi nih cun cu a hrampi he cun pehtlaihnak a ngei zungzal. Tahchunhnak ah pan u mu pangpar pan u pangpar cinnak pan u te hi ti kan toih lo paoh ahcun a ro i a car i a par pakhat te a parmi zong kha a ze pangpar kan herh tung ti an vun ṭawh tikah ti toihmi a si te ti pek chommi a si tikah a par ṭhan kho ti lo. Asinatein kha pangpar kung pakhat kha a hram kha a tanglei ti he aa pehtlaimi a tanglei nunnak he aa pehtlaimi pangpar a si ahcun a par pakhat te kan si zongah a thar a par a chuak ṭhan pakhat kan si zongah pakhat a chuak ṭhan pakhat kan si pakhat a chuak ṭhan. Cucaah cun kan nunnak hram Pathian a si timi fiang tein a hngalmi cu cu an hrampi he pehtlaihnak an ngei zungzal i an nunnak hi aa dawh zungzal ti hi kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih hi Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭha bikmi telephone a si. Cucu zeidah aa saing tiah nan ti lai. Vawlei cungah hin tu phone hi minung nih kanmah pumpak eh cun aa pehtlai bikmi telephone si lai tiah ka ruah tu hin vun in cheng hna ning law Bible aa kenmi nakin phone aa kenmi kan tam deuh lai. Bible aa ken lomi nih kan ken dingmi cu phone kan i ken hrimhrim lai. Kanmah minung he aa pehtlai bikmi kanmah kan pawngkam i um bikmi hi zeidah si? Phone si cu. Ekin kan kal zongah, rawl kan ei zongah, zei kan tuah zongah, kan ih zongah, kan thawh zongah, a khoika hmun kan phak rian kan ṭuan i kan i manh zongah kanmah he aa pehtlai bikmi cu zei a si? Phone si. Cu phone cu ho nih dah kan serpiak tiah cun Alexander Graham Bell nih a kan serpiakmi a si. Zei ruang dah hi kong hi ka chim ti si ahcun hika hin ka chim duhmi te he a vun i pehtlaih ca ka vun chimmi a si. Hihi pa nih hin telephone hi a kan tuahpiak i 1876 ah hin amah a kum kum 29 tlangval a si lio te bak ah hin telephone hi vawlei cungah pakhatnak hi Graham Bell nih hin a rak sermi a si. Telephone a ser ni bak ah a ser dih bak ah hin aa daw a dawt tukmi a nungak Mabel timi nu he an i um. Telephone ser le nupi ṭhit cu zeidah aa saing tiah nan ti lai ka vun chim hmanh lai. 1847 hrawng ah hin atu i Graham Bell he atu Scotland Edinburgh timi khua ah an rak um. An rak um i a u le pahnih hi TB zawtnak in an thi. Amah zong hi doctor pawl nih TB in a thi lai, a nung lai lo an ti caah a ciamma i ṭhatnak ding caah an ti a nu le pa nih hin atu Canada hin an pempi. Canada an pem tikah ṭha tein an kuh i a dam. A dam hnuah zeidah a tuah ti si ahcun sianginn cachim ah a vun i cang tu Boston ah khin. Zei sianginn dah ca chimh hna ti si ahcun hnachet sianginn ah. Hnachetmi hna pawl sianginn an kainak khan cachimtu saya rak ṭuan. Cu ca chimh lio ah cun hnachetmi nu te a duh tukmi a siangngakchiami a siangngakchia nu te a um. Cucu a min ah Mabel a si. A rak dawt tuk, a rak duh tuk i mah a duh tuk caah khan kha hnachet nu te chawnhbiaknak ah telephone hi a ser. Khattelei kan chim si ahcun atu telephone a hram thawknak hi dawtnak in aa thawkmi a si. A vun ser i zeitindah ka chawnh khawh lai, ka biak khawh lai i dawtnak bia ka ruah khawh lai ti kha aa zuam i he chun chun zan zan mihrut bantukin cu telephone cu a ser. Cucaah mi tampi nih hi Alexander Graham Bell hi zeitin an au ti cun mimolh pa Bell tian ka au crazy Bell tiah an au i cucu nihin ni tiang a min an auhnak ah a cang beh. Cu tluk cun a dawt tukmi nu chawnhnak ding ca hin phone hi a ser. Phone a vun ser tikah cun a nu le pa nih hin an khen kham tuk. Hnachet a si ta an chungkhar ca hin hnachet hna nih hin zeitindah chungkhar ṭha tein an zohkhenh khawh lai i hmailei na ca hin a ṭha lo ti hi nu le pa nih an khen kham ko na tein atu dawtnak mit caw kan ti maw cu a dawtnak mit a cawi cu si lai cu. Mah nu te kha a dawt tuk caah amah chawnhnak ca cun telephone cu a vun ser i a ser khawh ni bak ah hin hi a duh tukmi a dawt tukmi Mabel kha a ṭhit beh. A vun ṭhit tikah amah min le atu telephone sertu min le a nupi min kha an vun fonh i Mabel Bell timi company vawleicung ah telephone hmasa bik company kha an von dirh i hi a sertu mah nih hin president hmasa bik ah a rak ṭuan. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun telephone a sertu pa hi Pathian a si. Hnachet hi nangmah le keimah minung kan si. Cu hnachet chawnhnak caah cu telephone a sertu pa nih hnachet nu a duh a dawtnak kong chimnak ding caah hin a fapa Jesuh Khrih a kan pekmi a si. Cucu telephone vancung telephone ka timi cu Jesuh Khrih cu a si. Nang le kei Pathian dawtnak a thei ti lomi, Pathian dawtnak a hngal ti lomi, thlarau lei ah hna a chetmi, zoh awk chim awk a ṭha ti lomi kha Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in dawtnak bia a vun kan chimh i cu dawtnak bia a vun kan chimh a langhnak cu vawlei ah a fapa a run thlah hi a si. Cucaah cun cu a fapa a zummi cu, cu fapa a cohlangmi cu zungzal nunnak an ngei i a dawtu a pa fawn sertu he an i um lai ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cu lawng hmanh si loin hi a vun vat tikah nu nih va nan ngeih tikah nan vale i nan pale kha ka pa tiah nan auh khawhnak nawl nan ngeih lawng si loin nan vale i an pale ro le rah tiang kha nan vat hna thawngin nan ngeih dih nan co dih bantukin kannih vawlei mi na chetmi zong Jesuh Khrih nih a kan ṭhit i Jesuh Khrih nih khan a nupi ah a maw ah a kan ser i cuti cun a kan ṭhit hnu ah hin van i a ngeihmi vialte a ro kan co khawhnak hi Jesuh Khrih nih hin a kan ṭhit caah a si i Jesuh Khrih nupi kan sinak thawngin cu pa ro cu kan conak a si. Ka chim duhmi cu kha Pathian kan hrampi a simi a si ti a theimi nih cun kha Pathian le minung a kan pehtlaihtu Jesuh Khrih he khan zeitik hmanh ah an nunnak hi an i ṭhen bal lo. Zeitik hmanh ah cu nakin a biapi deuhmi thil hi an tuak an tan lo i an zul bal lo ti hi chim ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw nihin ah cun rian zingka kan vun thawh tikah kan ihnak bu tein vancung kan Pa sinah pehtlaihnak a kan tuahpiaktu Jesuh Khrih sinah lawmhnak bia hmanh chim loin kan thawi sinin kan hlam bik hmasa bikmi cu kan phone a si. Khoika dah ka phone kha um? Kan mit hmanh kan au setsai lo lio kan phone, vawlei kan phone tu kha kan kawl i hmasa bik kan thawh bakin vancung telephone tu au hmasa loin, vancung telephone tu bia chim hmasa loin vawlei telephone tu kha kan kawl i rian kan kal tuk tik zong ah hin chun nitlak hi vancung telephone nih a ka umpi maw ti hi ruat loin vawlei telephone kan philh ahcun kan rianṭuan tha a tho ti lo i kan rianṭuan hi okay kan tha a tlung ti lo i caan a mon cun kan va kir ta i vawlei telephone tu kha kan va hlam tawn i zan kan i lai zong ah hin vancung telephone, Pathian he pehtlaihnak a kan serpiaktu, Pathian he remnak a kan tuahpiaktu vancung telephone hi bia ruah ta hmasa loin, bia chim ta hmasa loin vawlei telephone kan caah zeihmanh a kan tuahpiak ṭung lomi, kan caah zeihmanh ṭhathnemnak a kan pe tuk lomi vawlei telephone tu he chet lo tiah mitkuh vuai loin kan deh i zingka hmanh tho kho lo lak in he chut lo tiah vawlei telephone tu kan zoh tawn. Cucaah cun kan hrampi Pathian a si tiah a hngalmi nih cun cu kan hrampi Pathian a kan pehtlaihtertu Jesuh Khrih a zungzal pehtlaihnak an ngei. CCC sianginn kan kai lio hin sakayi luhpuai kan tuah i me tlang kha kan ṭial i tlangtar kha ca ten kan ṭial i kan zual i pakhat hnu pakhat khin kan i thim i chim kha si sakayi luhpuai kan ti i cu ahcun atu men sung kan ti i cengtum a ummi nu nih aa thimmi cu kei ka dawt bikmi ka tlangval cu timi khawng sin aa thim. A vun rel hmasa bik a vun dir, a vun ni pah cu mu, kei ka dawt bikmi ka tlangval cu a vun ti bak ah khan a tlangval taktak pa kha um ve cu. Mah kha kan dihlak in kan zo kan ni dih cang. A kong zeitin dah chim lai ti kha mu kan vun ni dih. Mah men sung nih cun a vun i lak i a vun zo i kei ka tlangval pa cu zeitluk ka sual zongah hin ka sualnak ka hmuh piak lo i a ka dawt zungzal, tlangval dang ka ngeih tak zong hin a ka ngaihthiam zungzal ti. Mah khan cun kan dihlak in a tlangval pa kha kan zoh chih cang ko cu. Kan ni hu te kan ni, amah cu khat ṭi ṭi na chim cu mu. Khoika ka kal lai pau zong hin amah chim tak hmasat lo le vei chawnh tak hmasat lo cun khoika hmanh ka kal ngam lo ti. Mah khan a tlangval pa kha lu ah kheuh ve cang, amah khan aa ruah ve cu. Mah zong kha a vun chim i ka i lai zong ah hin amah kong te vun ruat ta lo in cun ka it bal lo. Cun amah he bia vun i ruah ta lo zong in hin ka thinlung ah hin khi zei ka ti lai. Vun i ruah tak lo, amah he vun i tun tak lo ahcun ka thinlung khin a chanbau mi a lo ee. Ka thawhka zong ah hin ka hlam bik hmasa bik cu ka tlangval pa bak si ti. Makhan cun hu te an kut an beng cang. A donghnak a vun chimmi cu kei ka tlangval pa cu Jesuh Khrih a si tiah a vun ti tikah kan dihlak te holh kaa khat hmanh holh lo tein kan dihlak kan dai ti. Ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun nihin ni ah kan hrampi Pathian a kan pehtlaihtertu taktak hi Jesuh Khrih a si i vawlei ah hin zeidah kan i pehtlaih bik kanmah nih hin cu nakin Pathian kan hrampi he a kan pehtlaihtu Jesuh Khrih he hin nifate zan fate zeitik caan paoh ah hin amah loin a ngam lomi, amah loin aa hngilh kho lomi, amah loin zei kan ton paoh hin a tong ngam lomi si hi nihin ni ah hin Pathian an hrampi a sami nunnak ah a langmi nunnak a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Hika hin Andrew Bonner timi pa nih a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun zingka ka thawhka bakin Bawipa he tonnak caah hmasa bik te ah ka tuah bikmi cu ka khuk in zelṭuang ah hin ka khuk in zelṭuang ka tongh i thla ka cam zungzal. Zeihmanh ka tongh hlan ah, zeihmanh ka ton hlan ah hin hmasa bik zingka ka thawh ka in ka khuk in zelṭuang ka tongh i Bawipa ka pehtlaih i thla ka cam zungzal a ti. A pahnihnak ka chimmi cu zingka ka thawh bak i sin ka mit nih hin a dangdang a zoh hlan ah hin Pathian bia te hi ka vun zoh hmasat i Bawipa nih a kan dawtnak bia hi ka vun rel hmasat bik e. Amah aw hi hmasa bik ah theih ka duhmi a si e a ti. A pathumnak a chimmi cu zingka ka thawh bak in ahohmanh ka chawnh hna hlan ah zei thawngpang hmanh ka theih hlan ah hin hi Jesuh Khrih he a thuk bikmi kan i dawtnak a ka dawtnak hi hmasa bik te ah ka chim bikmi le ka ngaih bikmi a si e tiah ca a ṭial. Cucaah cun kumthar kan nunnak hin hmasa bik ah Pathian kan hrampi a si ti a theimi hna nih cun nifa, zanfa kan rianṭuannak zei kan tuah paoh ah amah he hin pehtlaih nun ngei u si ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah amah he pehtlaih nun a ngeimi hna nih cun zeidah an tuah tiah cun a tanglei ah an hrampi Pathian a si caah hin Pathian sinah hin pekchanhnak an ngei zungzal zeicahtiah an hrampi Pathian a si caah a si. A tanglei ah si rih seh. Pathian he an i pehtlai zungzal. Zeicahtiah tunai Bible ca kan rel bantuk khan vawlei le a chung i ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i ummi thil vialte zong hi Bawipa ta an si ti kha fiang tein an hngalh caah an hmuhmi dihlak, an dammi dihlak, an sining dihlak nihin dirhmun an phakmi dihlak hi Bawipa ta a si ti fiang tein an hngalh caah Bawipa caah an i pe. Haggai chungah zeidah ṭial ṭhan? Ngun cu keimah ta a si, sui cu keimah ta a si, tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Pathian nih nan ngeihmi chaw le va vialte, sui le ngun vialte, nan hmuhmi thil vialte hi keimah ta a si, ti. Chanrelnak pakhatnak ah David siangpahrang pa nih timi cu sihmanhsehlaw hi bantuk kanmah nih hin lung lungtho tein kan in pek chan khawhnak hnga caah hin kanmah cu ahodah kan si i ka mi hna cu zeidah an si zeitin tiah zeizong vialte cu nangmah ta nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si ko. A tanglei ah Korin chungah midang nakin cungnung deuh ah aho nih dah aan ser? Pathian pek a si lomi na ngeihmi zeital a um maw? Cucaah cun na hmuhmi cu a lak in hei hmu law cu law cu bang zeitindah nan i porhlawt khawh? Vawlei cung i kan ngeihmi vialte kan hmuhmi kan sui kan kan zei paoh te Pathian sinin a rami a si tiah An hrampi Pathian a simi nih cun an hngalh i an nunnak zong hi anmah ta si lo zia khan theih i an inn an lo an sui an ngun an ngeihmi thil vialte porhlawt awk a um lo zia le amah ta a si zia fiang tein an hngalh zungzal. Cucaah nihin ah hin Pathian sinah pek a herhnak kong hi tawi tein ka vun chim chap ṭhan lai. Baibal ca chungah pekchanhnak a tuah hmasa biktu cu hodah si ti si ahcun Kain le Abel an si. Vawlei cungah pekchanhnak a tuah hmasa bik an si i Baibal chungah Genesis a ngam pali a hme pali nan rel si ahcun Kain le Abel pekchanhnak nan hmuh lai. Cu ahcun Abel nih cun Kain nih a pekmi cu zeidah si ti si ahcun a Cu ahcun Abel nih cu zeidah si ti si ahcun a a thlai kho a cin a thlakmi chungin Pathian kha a pek tiah kan hmuh. Cun Abel nih a pek ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun anih cu saṭil tuu a zuami a si i mah a zuatmi chungah khan hmasa bik fater kha Pathian a pek i a pahnihnak ah sa a thah i Pathian a pek tikah a sa ṭhat biknak kha a pek tiah nan hmuh lai. Mi tampi nih ziah Abel nih Abel Pathian na cohlan i Kain hi Pathian nih a cohlan lo timi tampi nih kan chimmi a si. Fiang tein Bible ah zei ruang ah dah Abel hi Pathian na cohlan timi fiang tein kan hmuh khawh. Israel mi hna nih Pathian nih a pekmi hna nawlbia an ngei cu. An nawlbia cu zeidah si zohhmanh Exodus chungah rawl nan ṭuan hmasa bik mi chungin kha rawl nan ṭuan tikah ti a hmasa bik mi in nan pek lai. Cu chung hmanh khan a ṭha bik bik kha Bawipa nan Pathian inn chungah nan rak put lai ti kha an nawlbia a si. Cucaah cu an nawlbia cu ho nih a tuah ti ahcun Abel nih a tuah cu. Kain nih cun Baibal chungah rel hmanh u, a hmasa bik a pek ti zong um lai lo, a ṭha bik a pek timi zong a um lai lo. Cucaah cun Hebru chungah vun fianter ṭhan i Kain i pekmi raithawinak nakin a ṭha deuhmi raithawinak Abel nih Pathian a pekmi cu zumhnak in a si. Pathian a zumhnak kha zeitindah langhter? A peknak in a langhter. Peknak hi a ṭha maw? Ṭha. Pathian kan pekmi a ṭha maw? Ṭha tuk. Kain a pekmi zong a ṭha, Abel a pekmi zong a ṭha. Amah belte Pathian kan zumhnak hi zeiindah a langh ti si ahcun a ṭha bik in kan tuah maw, a ṭha bik in kan i pe maw, a sa ṭhatnak bik a si maw, a ter a si maw ti hi Pathian nih a cohlanmi cu a si. Nihin ni ah hin Pathian sinah kan i pekchanh tikah hin zeitindah kan i pekchanh timi hi a biapi taktak. Kanmah kan pumpak kan minung hrimhrim i Pathian nih damnak a kan pek i nihin ni tiang nunnak thaw kan zuam hi Pathian caah a ṭha bik in kan i pe maw? A ṭha bik in kan nung maw ti hi a biapi taktakmi a si. Kan i pumh tik zongah hin ṭha tein timhtuahnak kan ngeih a hau. Mi cheukhat cu zarhkhat chungah nazi pahnih pathum te kan i pumhmi hmanh hi ṭhi ṭhan kan i tim lam lo cu. A ṭha bik in Pathian i thangṭhat kan i tim lo khat te lei chim ahcun. Mi cheukhat cu tlai pi ah kan ra kan zeihmanh a poi lo. Mi cheukhat cu Pathian kan thangṭhat tik zong ah hin a ṭha bik in hla kan sa duh lo. A ṭha bik in Pathian bia kan ngai duh lo. A ṭha bik in thla kan cam duh lo i Pathian kan pekchanhmi hi Kain pekchanhnak bantuk a caan ahcun a si caan tampi um. Pathian nih a cohlanmi cu zeidah si? Peknak chungah a cohlanmi cu a ṭha bik i pekchanhnak hi Pathian nih a cohlanmi a si. Cucaah kanmah zong hi Pathian kan pekchanh tikah hin a ṭha bik ka si maw ti timhtuah a har. Kan thilpuan tiang hin a ṭha bik na ko i ti ding si cu. Zarhpi atu zing pum lawng ah hin ṭha bik kan i ti i tlawmpal cun mino pum si lai nubu pum si lai kan thil vialte kan chiah lai i kan bawngmi kan angki hi vei kan vei kan pungsan i hngal dih te hna hi cungah kan kai cu caan cu. Cucaah cun Pathian sin kan i pekchanhnak hi a ṭha bik in pekchanh hi Pathian nih a cohlan a si. Kan thil puan hruk in siseh, kan zei paoh te hin Pathian nih a ṭha bik hi a cohlan. Cucu zei in dan tah kan zumh le zum lo a langhnak cu a ṭha bik kan pe maw pe lo ti kha si. A pahnihnak a tanglei ah A tanglei ah pechanmi cu hodah si? Abraham si. Abraham cu Abel, Abel bantukin a pe lo. Anih cu zeidah si ti si ahcun ral a do i ral a domi hna thilri chung khan Pathian a pek. Abraham nih ral a va do i ral do a rak kir tikah hin a ton hmasa bikmi siangpahrang cu Sodom siangpahrang a si. A pahnihnak a tonmi cu Salem siangpahrang a si i a min ah Melkhizedek a si. Cu pa cu siangpahrang lawng si loin raithawitu tlangbawi zong a si chih. Cucaah cun Abraham nih raithawi raldohnak in a rak kir tikah ral vialte a tei dih hna tikah hin hihi keimah thil ti khawhnak a si lo ti kha zakhat ah zakhat a fiang. Zei ruang ah dah zakhat zakhat ah a fian kan ti si ahcun Abraham nih hin ral a doh tikah hin khuaruahhar ngaingai a simi cu zeidah a si ti si ahcun anih hi a ralkap hi an dihlak ah 208 hrawnghrang te an si. Minung tlawmte lawng an si. Asinain a va dohmi ral cu siangpahrang pali hna i an ralkap vialte kha si. Minung sinak in a zeiti hmanh in teinak ding sullam a um bak lomi kha Pathian nih teinak a pek tikah hihi ka phu ka tawk lo teinak a si, hi ka phu ka tawk lomi ka comi awngmin hmuh a si ti a theih tikah a hmumi vialte hranchaw kha Pathian sinah a pek. Pekchanhnak kan timi hi kan pum lawng si lo. Pathian nih zeitluk in dah kan dawt, kan phu, kan tawk lo thluachuahnak a kan pek i kan tin hnga lomi nihin ni ah kan hmuhmi thil vialte hi zoh hmanh u khuaruahhar a si cu. Kanmah Laimi dirhmun nan hika hmun kan phak hi khuaruahhar taktak a si. Nihin ni ah cun vei atu i lakphak ti hna kan ding duh ti lo cu mu. Sa hmanh kan ei duh theng theng ti lo cu mu, sathau hna kan ei ti lo. Hlan lio ah cun zei na kan ṭhan, fungvei cuar in a ṭhangmi lawng te kan si cu. Kan nu le kan pa chan fungvei cuar a ṭhangmi lawng te kan si. Ṭhangi hmanh hi kan pa le kawl an tlawn lawng a ṭhangi kan ei kho e. Cu ṭhangi pakhat cio an kan phawt i a di sual lai ti kan phan ca ei in ei lo in a liah tian kan liah cu. Cu tluk in ṭhangi pum khat te hmanh hi har taktak in eimi dirhmun in hika hmun kan phakmi hi Abraham nih minung tlawmte in rampi pali ralkap a tei bantukin Pathian nih thluachuah a kan pekmi a si. Kan co tawk lo, kan hmuh tawk lo, kan si tawk lo piin kan hmuhmi a si caah hin Pathian sinah cu kan lunglawmhnak cu kan langhternak cu cheuhra cheukhat a si. Zoh u law, Abraham zong nih khan cu a phu tawk lo a si kho lomi Pathian nih teinak a pek tikah na ral aan teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. A ka teinak a ka petu Pathian a si. Hi tluk dirhmun a ka phaktertu Pathian a si ti fiang tein a hngalh tikah Pathian sinah cheuhra cheukhat a pek. U le nau hna, cheuhra cheukhat pek kan timi hi a ruang tampi Pathian nih a kan pekmi thil tampi a um i kan lunglawmhnak zong tampi a um i kan phu kan tawk lo kan hmuhmi thil zong tampi um le cu vialte vun tuak vun zoh vun rel hnu a dakaw Pathian nih pek awk tlak a si keimah ka phu ka tawk lo thluachuah a ka petu a si ti hngalh hnu ah khin dakaw peknak cu a um cu. Cucaah nihin ni ah kan peknak hi vun i check cio u si law cheuhra cheukhat kan pek rih lo sual a si ahcun nihin ah hin Pathian nih a kan dawtnak hi kan phu ko kan za ko a kan si awk a si ko ti lungput he dah aa kha cu. Cheuhra cheukhat hi Pathian nih kan phu kan tawk lo a kan pekmi lunglawmhnak langhternak pakhat a si ve. A tanglei ah kan vun kal lai sau lai caah Jakob pekchanhnak. Jakob nih a pek ning cu a dang te si ve zeidah si ani hi a chuaka ten nan theih mi hrokhrawl a min hmanh ah hin mi mi kadil a tlaitu asilole mi hlengtu tiah a min a sullam si cu. A upa sinak zong kha a upa sinak zong kha a nu he an i fon i an hlen an hlen dan hman kha an pa kha an hlen chin chap cu mu. Cu tluk mi hrokhrawl mi depde a upa a ṭih caah a pu Laban a pu sinah Laban ah a va zaam. A va zamnak bak ah lamlai ah a tha ba tuk i zan ah a riak i cu a riahnak bak ah cun Pathian nih zan ah a pawng ah a rak ra i bia a ruah i Jakob cu nangmah hi keimah cu Abraham Pathian Isak Pathian ka si nangmah cu thluachuahnak na pe na tefa vialte rel cawk thluachuahnak ka pek hna lai. Cucaah cun nangmah hi na ngeih na chiah vialte cun thluachuah na hmuhmi vialte minung nih hin an zoh lai i midang nih hin ah Jakob thluachuah na pek bantukin thluachuah kan pe ve ti an ka hal te lai. Na umnak pek ah kan kilven lai i hika hmun na phak ṭhan tiang keimah nih hin kan zohkhenh lai. Pathian bak nih thluachuah a pek. Tuak hmanh u. Amah nih a tuah khawhmi zeidah um Pathian hmai ah? A lihchimnak lawngte si cu a upa hlen dakaw a thin a phan i a thah ka thah sual lai tiah a zan a va kal riangmang i thluachuahnak ngan taktak va pek cu. Cu a tling lo a tlak lo mi pa a sual mi pa kha Pathian nih thluachuah a pek tikah bia aa kam ve. Zeidah bia aa kam ti si ahcun a si Pathian. Atu hi hika hmun ah ṭha tein na ka phakter ṭhan i him tein na ka kilven i ka ei awk na ka pek i ka hnipuan ṭha tein na ka cawm na ka ken i hika hmun ka phak ṭhan a si ahcun ka ngeihmi vialte chungin cheuhra cheukhat hi nangmah kaan pek lai ti Pathian sin bia kammi si. Cheuhra cheukhat kan timi hi lam tampi a um tunai ka chim bantuk khan atu hi a tin ruangah khi zei ka ti lai a ṭhat ruangah Pathian a zumh ruangah a si lo kanmah hna hi ahodah biatak tein hehchet lo tiah nifate Pathian sinah thla a cammi kan um maw? Pathian sinah he tiah vei cawn awk tlak zumh awk tlak taktak minung hi ahohmanh kan um lai lo. Sihmanhsehlaw kan sual lio ko ah zeihmanh kan si lo kio atu Jacob bantukin a tli a zammi mi hrokhrawl dirhmun kan si lio ah hin Pathian nih thluachuahnak tampi nifa kan nunnak a kan pek i cu a theimi hna nih cun kan ngeihmi chungin cheuhra cheukhat hi Pathian sinah pek a si ti hi Jacob nun nih a kan cawnpiakmi a si. Na nunnak ah na ṭhatnak vun tuak law na ṭhatnak a um lo cung i Pathian thluachuah aan pikmi na theih a si ahcun cheuhra cheukhat hi pek awk a si ti kha Jacob nu a kan cawnpiakmi a si. A donghnak, a donghnak si cang. A donghnak ah Malakhi. Hi Malakhi chan ah hin cun Israel mi hna hi an tlau ngaingai cang, caan a rau ngaingai cang. Am pu am pa Jacob chan in atu hika chan tiang ah hin caan tampi a vun kal cang caah Israel mi hna nih Pathian an kaltak. Zeitindah an kaltak tiah cun an biakinn hrimhrim hi an thur an hnomh. Ramdang nupi kha an ṭhit hna. Ramdang i Pathian a bia lomi hna kha nupi an ṭhit hna i cuticun an Pathian kha an kaltak. An nawlbia zeidah si? Pathian pakhat lawnglawng nan biak lai ti a si i an nawlbia an buar, an sual, an palh, Pathian an kaltak. Cu lawng hmanh si loin an no lio i an nupi kha an mak hna. Pathian nih nupi mak a duh lo. Pathian nih he chet lo tiah Pathian an kaltaknak kha a theih tikah Pathian nih a auh hna. Nan cheuhra cheukhat zong in zeihmanh nan ka pe ti lo, nan cheuhra cheukhat zong in nan ka hlen tiah Pathian nih a phunphun in a ti hna. Cucaah cun ka sinah rak ka naih u law kei zong nan sinah ka rak ra ve lai, kan naih ve hna lai tiah Pathian nih a ti hna. Cutikah Israel mi hna nih zeitindah kan in naih lai? Nangmah sinah zeitindah kan rak rat lai a ti. Bawipa nih a timi hna cu cheuhra cheukhat in nan ka deh si lo mei? Nan cheuhra cheukhat le thawhlawm kha biakinn ah rak pu dih u. Nan cheuhra cheukhat in nan ka deh si lo mei? Rak kir u law nan rak kirnak dingah a herhmi cu nan thawhlawm le nan cheuhra cheukhat kha biakinn ah rak ratpi u law ka sin ah rak phakpi u law van in thluachuahnak cu kan thlen hnawh hna lo, thlen hnawh hna lo cu rak kan heksak hna tu. Pathian sin i kan sual kan palh tikah kan kirnak hi cheuhra cheukhat ko si ve cu. Pathian he kan i remnak, Pathian he a lam kan pialtak hnuah a duhning kan um lo hnu i amah sin kan panhnak lam pakhat cu amah sinah thup lo tein cheuhra cheukhat kan pek a si. Cucu amah sin kan kirnak lam pakhat a si ve. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan hrampi taktak Pathian a si. Nihin ni ka dirhmun taktak hi Pathian in aa thawk ti na hngalh ahcun cu na dirhmun aan sitertu na hram a simi Pathian caah hin pek awk a simi hi kannih lei nih kan pek ve awk a si lo maw ti kha nihin ah hin a pahnihnak ah le a donghnak ah vun chim ka duhmi a si. Kan biatlang kan komh a si ahcun Pathian inn aa thawkmi nunnak cu a hramthawk ah a zungzal cu a hrampi a simi Pathian he hin nifate pehtlaihnak an ngei. A pahnihnak ah an hmuhmi thil vialte, an ngeihmi thil vialte Pathian sinin a si. An hrampi Pathian a si ti an hngalh tikah cu an hrampi cu Pathian sinah an pek ṭhan zungzal ti kha nihin ah caan sau nawn pin ka chim khawhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.